Dormu, o mia princet, songiu en dolciac miet, pace dormetas alant, mutas en boscoi lacant, quizas la revenis? Cinio estas belega. Ĉu vere? Parolu. Mi venis al Ŝanhajo por longdaŭra vojo. Ĝi estas granda, belega kaj moderna urbo. La lernejo troviĝas ĝuste en la urbocentro. Viaj korespondamikoj, al kiuj vi sendis donacetojn, akceptis min bonkore. Tiu ĉi lernejo aĝas jam pli ol 100 jaroj. Kiam la lernejo celebris 100-jaran jubileo, tiu fama intelektulo verkis tiu ĉi poemo aŭ artikolo. La nomo de la artikolo estas "Treni animo". Ĉu trejni animon? Jes, per sporto. Kompreneble per sporto kaj ŝatokupoj progresas ĉiuj lernantoj. La Ŝanhaja Ŝanhajo estas asocio de handikapuloj. Handikapula asocio ricevas subtenon de la urbo. Kaj tiu ĉi handikapula asocio finance subtenas tiu ĉi lernejo. Ĉiuj lernantoj ne bezonas pagi lernokotizon. Kaj eĉ la manĝoj senpage. Ili pagas nur por iuj libroj. Post lecionaj libroj, triema modek. Do preskaŭ tute senpage ili lernas en tiu ĉi lernejo. Miaj infanoj, ĉu donacojn vi transdonis? Jes, tio estis festo. Mi kaj miaj amikoj prezentis al ili nian filmon. Ili dancis kaj ĝojegis desenditaj donacetoj de vi. Eĉ lernejan orkestron ili havas.
到了中国的长城，他飞到了中国，他看到了中国的故宫，他看到了有一个草坪，草坪上出现了一位美丽的女士，这女士穿着红色的旗袍，留着长长的头发，正在非常优雅的冲泡着中国茶。Bonan nocton. Ĉu ni skribos leteron? Oh jes, miaj lunetoj. Glass, ecce nemus sonem.